dawt rai tim, dai mung hte na hkan ai, rai nga marin ai tsawra myit sumri, ginhkam dawng da sai ni, u, a lahkawng a myit salum ndai, matai mat n shangun shamawt, lunghkrung htaw tsap ai ni, rai mung yu n law ai, tsawra myit n sawm shingni wa, hpawt de na nhtoi zawn sha, atsam ningnan hte bai hpring nga ai. An lahkawng, sadi dung saw nga ga i, hkaleng kaba ni hta rai tim, laru ni a dawt rai tim, a tsawra nga ga i, tsaw myit dinghpring yaw, myit hkum kayawng lu. A tsawra nga ga i, nsen ai myit tawn ga, myit hkum shut lu yaw. An lahkawng, sadi dung saw nga ga i, hkaleng kaba ni hta rai tim, laru ni a dawt rai tim, grai mung hte na hkan ai, rai nga marin ai tsawra myit sumri, ginhkam dawng da sai e, u, a lahkawng a myit salum ndai, matai mat n shangun shamawt, lunghkrung htaw tsap ai ni, dai mung yu n law ai, tsawra myit n sawm shingni wa, hpawt de na nhtoi zawn sha, atsam ningnan hte bai hpring nga ai. Hpawt de na nhtoi zawn sha, atsam ningnan hte bai hpring nga ai. それでは、ただいまより、ラカンサンオンリー、マゴン、ナントルの結婚の式を始めます。まず、前方の方から新郎の方が入場してきますので、皆さんどうぞ前の方をご覧ください。続きまして、後ろの方から子どもたちがウェディングリングと、また立ちの刀とバッグを運んでくださいますので、どうぞ皆さん後ろの方をご注目ください。kadai rai na shara, どうぞ今おっしゃってください。異議がないようでしたら、ラカン三音理、マゴンナントへの結婚について、今後いかなる異議も認めないことを私は今宣言いたします。どうぞ皆さんお座りください。花嫁送り出しの言葉をマリコ・オンハさんからお願いいたします。 Dai ni, kaja ai nhtoi, chyoi pra ai hpa shana ga e, anhte a kanau kasha, nang hkrum re e, dama ni rai nga ai, dama wa, sa awng ni wa na, sawk ai ra ai na, hpung dan na ga matu, hkungga ni nang mung, hpung hkying nga hte maren, myit hkrum da sa ai re, dai hpe e, Karai Kasang a man e mung, shawa a man e mung, hkrum ram woi shang na matu, ngai hku marit hkawng wa nna, nanhte sara ni a hku sara ni a hkra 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 nngai. それでは皆さんどうぞご起立ください。ご一緒に賛美をいたしましょう。イエス、ソーランアイに、雨なる喜びをご一緒に賛美いたしましょう。どうぞ皆さんはお座りください。ここでオープニングプレイ、そしてスクリプチャーリーディング、聖書をルビテラ・カーラー先生にお願いいたします。 Shinggyim masha ni hpe hkan jan hkan da nna, mayat maya daw hta ma na matu awng sharawng ai hte e, dinghku hpe shawng nnan baw chye ya ai hte dinghku a baw rai nga ai, tsaw htum ai asak madu Karai Kasang anhte a Wa e, Madu e, dai ni na kabu gara ngwipyaw ai chyeju nhtoi hta e, Madu a man hta e, Madu a tsawra ai kashu kasha ni si jang let, dai ni Madu hta e dinghku nnan baw byin na rai nga ai. dang sha lahkang san awng ni hte e, shi sha makawng nang htoi yan, masha law law a man hta e, Madu a man hta e, dai ni hkungran hpa shaka la na matu jin rai nga sai. Madu Karai Kasang wa, ndai dinghku nan bawde sa wa lam hta e, chyoi pra ai ni yu sa ya nga rit. Myit masin kawng lam mahkra, hkyen lajang let e, Madu a man de jahpang wa nga ai, ndai hkungran hkying hkungran na lahkawng a matut na hkungran poi lamang galaw sa wa na lamang a ntsa timung, dai ni hkungran ya na rai nga ai shangun jam ya ni hte e, dai ni lahkawng maga na mayu dam a makyin htum mahkra hte hpung sha ni yawng hkra sa du shang lung nga ni mahkra, ndai dinghku nan matut na bawde sa wa na matu anhte myit masin hkungga nawng jau let e, Madu a man de jahpang ai shagu hkungga hkrup wa na hkap wa na shaman ya rit. Ndai lamang nnan hpang ai kaw na ka-ang ngu re hte hkra Madu kaw na hkri rau sha ya nga ai. Shawng nnan Madu kaw akyu hpyi n-gun atsam la let e, ndai ahkying ten mahkra hpe Madu a lata hta akyu ra hpyi a ga ai, tsaw htum ai atsam Madu Karai Kasang hte wa e. Amen. Matut na ningba hte ya re. Ninggaw Ninghpang laika daw kaba 2 kaji 18, kaji 21 hte 23. Bai Yehowa Karai Kasang gaw, dai lasha gaw shi hkrai nga na n mai ai, shi hte ram ai num ntau shi a matu ngai galaw na we ai nga ai. Dai majaw Yehowa Karai Kasang gaw dai masha wa hpe ip kaba hte shayup ai rai nna, shi gaw ip pyaw nga ai. Shaloi shi a garep mara langai mi shaw la nna, dai shara hta ashan hte shatup ya wu ai. Shing rai, Yehowa Karai Kasang gaw dai masha wa hta na shaw la ai garep mara hte shinggyim numsha shachyaw wu ai rai nna, dai masha wa kaw woi wa wu ai. Shaloi dai masha wa gaw, ya masha ndai gaw nye a mara hta na mara, nye a ashan hta na ashan rai nga ai. Dai majaw shi hpe numsha ngu na rai nga ai. Kaning rai nme law, shi gaw lasha hta na shaw la ai rai nga ai, nga ai. Matut na, Mahte a laika daw kaba 19, daw kaji 4 kaw na 6. Shi gaw shawng nnan e hpan da ai wa gaw, lasha yan numsha hpe hpan da mu ai rai nna, de a majaw lasha gaw shi a kanu yan kawa hpe kau da nhtawm, madu jan hte kanawn nna, shan lahkawng gaw hkum shan langai sha tai lu na mara ai, nga nna shi tsun ai ga hpe nanhte n hti yu myit ni? Dai majaw shan gaw lahkawng rai nga ma ai n rai, hkum shan langai sha rai nga ma ai. Dai rai nna, Karai Kasang matut da nu ai hpe masha gaw n jahkra kau u ga, ngu nna htan wu ai. Ehpesu ni kaw shangun dat ai laika, daw kaba 5, kaji 22 kaw na 25. Numsha ni e, dai Madu hpe daw nga ai zawn, tinang madu wa hkang ai hku hkan nga mu. Kaning rai nme law, Hkristu gaw dai hpung a baw rai nga ai zawn, dai madu wa mung madu jan a baw rai nga ai. Hkristu shi hkum nan, dai hkumhkrang a hkye hkrang la ai Madu rai nga ai. Dai hpung gaw Hkristu a nhku e taw nga ai hte maren, madu jan ni mung lam shagu hta e madu wa ni a hkang ai hku hkan nga u ga. La ni e, Hkristu gaw dai hpung hpe tsawra nna, shi hkum hpe nan de a matu ap kau ya wu ai hte maren, nanhte a madu jan ni hpe tsawra mu. それでは少し聖書の言葉を聞き、聖書の御言葉から学んでまいりましょう。今日は Lakan San Awng Li と Ma Gawng Nan Htoi の結婚の式のために、大勢の者たちが集まって、二人を祝福するために集まってくださいました。残念ながら風邪をひいてしまって、本当はもっと素晴らしい綺麗な声をしているんですけれども、ちょっと声がかすれてしまって申し訳ないんですけれども、結婚というものをですね、旅に出るということで考えてみてください。もし私たちが旅、どっか旅行に出かけようとするのなら、まあ、いくつか必要なものを持たなければなりません。まあ、結婚、これから多分2人は30年、40年、50年と、まあ、長い旅に出るともし考えた時に、まず2人は何を持っていきますか？一番大切なのはですね、海外にもし行こうとするのなら、これがなくても何を持っていかなければならないのか。パスポートを持っていかなければなりませんね。パスポートを持っていかなければ、海外に旅行することはできません。先日私はですね、シンガポールに旅行してきました。前の日にですね、パスポートがないことに気づいたんですね。前の夜の8時半にですね、パスポートがない。なぜないのか。その前の週にですね、ミャンマー大使館にビザの申請に行ってですね、パスポートをミャンマー大使館に預けてたんですね。次の日から旅行に行かなければならないのに、手元にはパスポートがないわけです。これでは旅行に行くことができない。急いでですね、祈って、とにかく神様、助けてください。私は旅行に明日から行くんですけれども、パスポートがありません。祈ったらですね、神様がなんと道を開いてくださったんですね。いろんな人たちに電話をかけてですね、なんとかミャンマーの大使の方にですね、連絡がついて、最初、電話に出てくださった大使の方は、そんなのもう無理に決まってるだろう。今もう8時半ですよ、夜の。大使館がそんなに夜遅くまでやってるわけありません。無理だ、無理だ。帰れ、帰れ。そこをなんとかお願いします。次の大使にですね、電話を代わってくださったんですね。なんとその大使はですね、まだ働いているわけですね。じゃあ、かわいそうだからパスポートを調べてあげましょう。そのミャンマーの方はですね、なんとか私のパスポートを見つけ出してくださってですね、そして夜の9時半、私は品川のミャンマー大使館に行くとですね、出してくださったんですね。ミャンマーってなんていい国だって私は思いましたね。まずパスポートを用意する。旅に出かける時にパスポートを用意する。私はこれはですね、結婚するにあたって、2人は民族のアイデンティティを考えた方がいいと思うんですね。2人が結婚するのは2人だけの問題ではありません。家族がいて、そしてその奥にはですね、多くの人たちに愛され、祈られている。また次に、旅をするには私たちに何が必要でしょうか。お金が必要です。これからの結婚生活、夫婦生活、愛があれば大丈夫なんてですね、若い時は思うかもしれません。愛さえあれば、2人が愛し合っていれば、どんな困難にも立ち向かうことができる。現実を見た方がいいですね。やっぱりお金、私たちは経済的な支え、経済力がなければ、一人の人を愛し抜いていくこと、難しいんですね。でも私たちはいつの間にか、そんなお金よりも愛があれば大切。実はそうではありません。結婚するということは自立することです。今までは親の助け、いろいろな方たちの助けがありましたけれども、これからは2人で生活を築き上げていく。そのためには自立しなければなりません。旅に出るとしたら、私たちは何のために旅に出るのでしょうか。どこに向かっていくのでしょうか。目的を持たなければなりません。何をしたいのか考えなければなりません。2人は結婚するにあたって、2人で何をしたいのか、どこに向かっていくのか、2人でしっかりとこれからは話し合って決めなければなりません。旅に出かけるときにですね、私は一番これは大切だなと思ったのはですね、実は海外旅行に行く前にですね、保険に入らなきゃいけないですね。保険。もし万が一、旅先で事故が起きたり、物をなくしてしまったり、物を壊してしまった時にですね、保険に入っていればですね、それは全部助けてくださるんですね。この前私がシンガポールに行った時にですね、海外旅行に初めてですけども、Wi-Fiのルーターっていうのを借りていったんですね。どこにでもインターネットがつながるように、まあ、今はですね、スマートフォンがあったり、こういうiPad、タブレットを私は持っているので、まあ、どこでもインターネットをつなぎたいと思ってですね、そのWi-Fiのルーターをですね、借りて持ってったんですね。行ったその日になくしてしまったんですね。せっかく借りて行ったのに、行ったその日になくしてしまってですね、もうそこではですね、使えなかった。で、帰ってきてですね、なくしましたって言うとですね、46,500円払ってくださいって言われたんですね。私は使ってませんって言ったんですね。行った日にち、初日になくしたらもう使ってないんです。でもその会社は関係ありません。46,500円払ってください。実は私は保険に入っていたんですね。保険。すると、その46,500円が全部返ってきました。旅に出かけるときに、しっかりと前もって準備しとかなければなりません。二人は何に保険をかけるのか。これからの結婚生活、いろんなトラブルや困難が起きたときに、何に頼っていけばいいのか。何に保険をかけたらいいのか。神様に保険をかけるしかないんです。二人の結婚が祝福されますように。二人の結婚が守られますように。どんな困難があっても神様が助けてください。神様に保険をかけた方がいいと思う。旅に出かけると、あとは全て神様に任せるしかありません。晴れる日もあれば、雨の日もある。あとは全て神様が二人を計画を持って導いてくださる。長い長い結婚生活、いろいろなものを準備しなければならない。しかし、結婚生活、旅をですね、いつも二人が喧嘩をしていたらですね、その旅は全く面白くありません。たとえ綺麗な景色を見たり、たとえ美味しい食事を食べたとしてもですね、喧嘩ばかりしていたら全く美味しくもなく、綺麗なものを見ても全然興味がなくなる。二人は仲良くこれから暮らさなければなりません。二人が仲良くしていたらですね、どこに行っても楽しいし、何を食べても美味しいし、二人は愛を築いていかなければなりません。この長い長い旅をですね、面白くするの、楽しくしなくするのも、二人の問題になってくるんですね。二つ目に語りたいことはですね、日本の昔話でですね、まあ、日本の保育園に行っている子供とか、日本の小学校に行っている子供はですね、まあ、三匹の子豚っていうのはですね、大体まあ日本人はみんな知っている、まあ、物語があるんですね。三匹の子豚。お兄さんの豚はですね、藁で家を、藁っていうのは、まあ、葉っぱとかそういうので家を作るんですね。すると、狼が来てですね、ふわーっと大きな息を出すんです。その藁は飛んでいってしまうんですね。2番目の豚はですね、木でお家を作る。しかし、狼がやってきて、大きな息を吹きかけると、木が飛んでいってしまう。3匹目の豚は、レンガ、コンクリートで家を作るんですね。すると、狼が来てます。どんなに強い息を吹きかけても、その家は飛ばなかった。これとよく似たお話がですね、実は聖書の中にあるんですね。砂の上に家を建てる人、それとも岩の上、しっかりとした固い地面の上に家を建てる人。砂の上に家を建てる人はですね、大きな風や雨が吹いて、その家は潰れてしまう。しかし、しっかりとした岩の上に家を建てるんですね。どんな困難なことが起こっても、しっかりと立っていることができる。お二人はこれからどこに家を建てていくのか。私は聖書の上にしっかりとした家を築いていってほしいと思うんですね。いつも神様を中心に、神様を大切に、神様の教えの上に、もし二人が家を建てるのなら、その家は大きく祝福されていきます。たとえどんな困難が起きても、どんな苦しいことが起こったとしても、聖書の上に家を建てていく。二人はこれからますます強められて歩んでいく。私が牧師としてお二人にお勧めするのは、聖書の上に家を建て、しっかりと聖書を学ぶことを、これからは二人で中心に頑張っていっていただきたいと思います。三つ目になりますけれども、これからは若い二人が結婚生活にたくさんの夢とたくさんの希望を持って、この日本で生活していくことと思います。しかし、日本で生活するというのはですね、案外難しいことがたくさんある。言葉の問題、仕事の問題、子供を育てていく状況、海外で子供を育てる、また海外で結婚をして生活する、実はとっても難しいことだと思うんですね。どうすればもっともっと住みやすくなるのか、どうすればもっともっと日本で住みやすく暮らしていくことができるのか。パウロという方がですね、素晴らしい言葉を聖書に残してくださっているんですね。パウロはいろんなところに行って神様の伝道をしていました。ギリシャ人にもユダヤ人にも異邦人にも神様のことを宣べ伝えたパウロはですね、どうやったら伝道がうまくいくのかということを考えたところ、ある言葉を残しているんですね。ギリシャ人にはギリシャ人のようになりなさい。ユダヤ人にはユダヤ人のようになりなさい。異邦人には異邦人のようにならなければ伝道はできない。私はお二人が日本に住むためにはですね、日本のことをたくさん勉強してほしいと思います。日本人には日本人のように、日本人の考え方があるんだと思いますね。海外から住んでですね、一番困ることはですね、日本人がどのように考えているのか、どのように思っているのかですね、理解できないと、やっぱり住みにくいと思います。日本人は何を大切にして、何を思って日本人は歩んでいるのか。二人が日本で生活するには、これから日本のことをたくさん学ばなければならないと思います。そして、その上で自分たちのアイデンティティを保ちながら、カチン民族としてしっかりと生きていく、このことが大切ではないでしょうか。幸いカチンの方々はですね、ほとんどの方がクリスチャン。なんて素晴らしい民族でしょうか。残念ながら日本人はほとんどクリスチャンでありません。なぜ皆さんは日本で住んでいるのでしょうか。私はこのカチンの人々は日本人のように、日本人のような気持ちを持って、自分たちの民族のアイデンティティを保ちながら、神様のことを宣べ伝えるということはどういうことなのか、学んでいっていただきたいと思います。それが日本で住む、これから二人の人生が大いに祝福されることであると私は思います。結婚生活は旅をするようなものだと言いました。しっかりと計画して準備した旅はですね、とても楽しい。しかし、行き当たりばったりの旅はですね、どんなハプニングが起こるとその都度に困らなければならない。二人が結婚するには、しっかりと準備し、何を大切にして結婚していくのか。二人が今日、神様と人々の前に結婚生活を言い表すのは、これから二人は神様のことを大切にする。そして、ここで応援してくださっている一人一人のためにですね、これから二人が仲良く、元気に、豊かな結婚生活を結んでいっていただきたいと思います。ここで結婚の誓約、そして指輪の交換、ウェディングプレイヤー、神田ブランチャー先生にしていただきます。Dai ni, anhte yawng gaw kabu gara ai hte, Karai Kasang a man e mung, Dai ni Karai Kasang a man e ga shaka la na, hkungran num, hkungran la yan hte rau rai di shang na, anhte madu man de e sit shang na re, dai rai majaw gaw, yawng gaw anhte bu mara hte Karai Kasang man kaw e, anhte dai ga shaka la sa wa ai lam ni hpe e, na sa wa na re. Ya ten hta e, ndai la nan, num nan yan hpe e, san ai, ga san san ai lam hpe e, galaw na re, shawng nnan, la nan hpe ga san san ai lam hpe galaw na re, la nan hku na ndai ga san hpe e htai ya na matu mu, sawk jin ai re. Ya nang la nnan wa lahkang san awng ni gaw, num nnan rai nga ai magawng nang nhtoi hpe, dai ni Karai Kasang a man e mung, ndai shawa masha ni yawng a man e mung, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, tara shang ai hku nna hkungran la na matu, myit dik sani? Myit dik sai. Sa, ya num nan hpe e bai san na nngai. Ya nang num nnan jan magawng nang nhtoi gaw, la nnan rai nga ai lahkang san awng ni hpe, dai ni Karai Kasang a man e mung, ndai shawa masha yawng a man e mung, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, tara shang ai hku nna hkungran la na matu, myit dik sani? Rai sa. Ya, ndai hta e, anhte dai hkungran ga shaka la ai hpe e matut na galaw sa wa na re. Ya, anhte hkungran ga shaka la ai hpe e, la nnan wa kaw na, shawng nnan hkan tsun ya na matu, jin ai re. Ya ngai lahkang san awng ni gaw, ya ngai lahkang san awng ni gaw, ndai nye a hkra lata, ndai nye a hkra lata, matut jum da nga ai, matut jum da nga ai, magawng nang nhtoi hpe, magawng nang nhtoi hpe, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, hkungran la nna, hkungran la nna, nye a madu jan, nye a madu jan, majing shatai ai hte, majing shatai ai hte, nye a hkum hte maren, nye a hkum hte maren, shi hpe, shi hpe, tsawra hkungga lara, tsawra hkungga lara, lanu lahku, lanu lahku, makawp maga nga na nngai. Makawp maga nga na nngai. Hkam ja timung, hkam ja timung, machyi makaw hkrum timung, machyi makaw hkrum timung, lu su nga mai timung, lu su nga mai timung, matsan mayan hkrum timung, matsan mayan hkrum timung, kaja timung, kaja timung, n kaja timung, n kaja timung, lam shagu hta rai timung, lam shagu hta rai timung, kaga num ni hpe, kaga num ni hpe, n masem ai sha, n masem ai sha, prat tup jaw lup nna, prat tup jaw lup nna, nye a hkungran num, nye a hkungran num, majing shatai sa na ni ai. Majing shatai sa na ni ai. Tut nna, num nan kaw na, dai ga hpe tsun ai. Ya ngai magawng nang nhtoi gaw, ndai nye a hkra lata, matut jum da nga ai, lahkang san awng li hpe, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, hkungran la nna, nye a madu wa, majing shatai ai hte, nye a hkum hte maren, shi hpe tsawra nna, hkungga lara, Madat mara nga na nngai. Hkam ja timung, machyi makaw hkrum timung, lu su nga mai timung, matsan mayan hkrum timung, kaja timung, n kaja timung, lam shagu hta rai timung, kaga la ni hpe n masem ai sha, prat tup jaw lup nna, nye a hkungran la majing shatai sa na mi ai. Rai sa. Ya, nang lahkang San Awng Li gaw, ndai shawa yawng a man e, ndai numsha hpe hkungran la ai masat sakse hpa lu myit ni? Dai ni anhte Karai Kasang a man e mung, hpung shawa mayu dam a yawng a man e mung, dai ni shadang sha lahkang San Awng Li hte e shayi sha makawng nang htoi yan hku na hkungran ga shaka la ai hta e sakse shatai ai lam hku na ya anhte dai ja ta jawp hpe e mu lu ai hku re, anhte dai ja ta jawp gaw, i, gade mi hpa baw mi rai tim, shi na hten mat run mat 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 wa ai lam kaga mi n nga ai hku re, dai rai majaw, ndai hte maren shi a tsawra myit, tsawra ai lam gaw ndai hte maren rai nga ai, manu shadan ai lam sakse gaw rai tim shang na, dai ni Karai Kasang a man e mung, shawa yawng a man e mung, ndai hkungran ta jawp hpe e, ndai la nnan kaw na nnan lam hpe jawp ai hte. Ya ndai ta jawp ap ya ai lam hpe, la nnan kaw na hkan tsun ya rit. Ngai lahkang San Awng Li gaw, Ngai lahkang San Awng Li gaw, nang makawng nang htoi hpe, nang makawng nang htoi hpe, ndai shawa masha yawng a man e mung, ndai shawa masha yawng a man e mung, Karai Kasang a man e mung, Karai Kasang a man e mung, tsawra ai hte, tsawra ai hte, hkungran la ai, hkungran la ai, ga shaka, ga shaka, masat sakse tai na matu mung, masat sakse tai na matu mung, nye a tsawra ai, nye a tsawra ai, shawang myit yawng hte, shawang myit yawng hte, sutgan sali wunli, sutgan sali wunli, mahkra mung, mahkra mung, nye a hkumhkrang mahkra mung, nye a hkumhkrang mahkra mung, ap ya ai, ap ya ai, sakse tai na matu, sakse tai na matu, ndai ja la jawp hpe, ndai ja la jawp hpe, ap ya de ai law. Ap ya de ai law. Ya, num nan, num nan kun na. Ngai makawng nang htoi gaw, Ngai makawng nang htoi gaw, nang lahkang San Awng Li hpe, nang lahkang San Awng Li hpe, tsaw ai hte, tsaw ai hte, hkungran ga sadi, hkungran ga sadi, masat tai na matu, masat tai na matu, nye a tsawra, nye a tsawra, shawang myit hte, shawang myit hte, hkumhkrang sali wunli, hkumhkrang sali wunli, sutgan hte, sutgan hte, ja la jawp hpe, ja la jawp hpe, nye a lata hta, nye a lata hta, sakse tai na matu, sakse tai na matu, hkap la nga nngai law. Hkap la nga nngai law. Karai Kasang kaw e, hkungran hpyi hte lam hpe tut na hkaw sa wa ai. Akyu hpyi ga. Asak Madu, chyeju Madu, Hkawa Karai Kasang e, Karai Kasang a mauhpa chyeju ni hpe anhte kaw na sharawt nga ga ai law. Ya dai ni, Karai Kasang man e hkungran ga shaka la ai lam hpe anhte galaw lu ga ai chyeju hpe shakawn ai. Wa e, ndai hkum dinghku gaw Karai Kasang sharawng awng ai hkum dinghku rai lu u ga. Wa Karai Kasang e, ndai hkum dinghku hpe Karai Kasang kaw ga bau sin ya rit. Ndai hkum dinghku mayat maya rawt jat galu kaba sa wa na chyeju hpe Karai Kasang jaw ya rit. Wa Karai Kasang e, ndai hkum dinghku hkawng ga de na mayu dam a yawng myit hkrum mang rum ai hte, Karai Kasang man hta e paw law kabu gara ai hte hkungran hkungra ai lam, Karai Kasang mu chye ya na hkap la ya rit, shaman chyeju jaw ya rit. Madu Yesu Hkristu up hkang ai hkum dinghku Karai Kasang shabyin shatai ya rit, ngu nna Madu kaw kyu ra hpyi nga ga ai. Karai Kasang tutnawng ai tsawra matsan dum ya ai hte shaman chyeju jaw ya rit. Yesu Hkristu mying san hta kyu ra hpyi ga ai, Kawa Karai Kasang Wa e. Amen. Ya anhte ma naw nga re, anhte mayu ni kaw na mung, tut na anhte Ya dai ni anhte jahpawt bawng myu sha ni kaw gaw, ya ndai i hkying hte hkrat rai di na, ndai hkungran hkungra lam hta anhte grai yu shadan ai lam de, re ya anhte yawng pyi ndai nhpye hte ndai n-ga, shaloi nhpye hte n-ga ndai gaw, anhte manu shadan ai lam rai nga ai. Dai ni magawng nang nhtoi, na i mayu e hkaw nna, dai ni dama rai nga ai lahkam ni hpe e, dai grau na lahkam sat awng li hpe, dama masat ai, na i hpe, anhte a shayi sha hpe nang atsawm sha woi kau ga sa wa u, nga na i dai dinse la nhpye hte, ndai n-ga, ndai gaw, dai ni anhte magam bungli galaw hkrum hkrai shakut shaja ai lam hta e i, makawp maga u, tam ram ai lu ai lam hte hkum dinghku hpe atsawm sha rai di na, woi bau maga rit ngu nna, dai ni Karai Kasang a man e mung, shawa masha yawng a man e mung, dai ni ndai nhpye hte n-ga hpe num nan kaw na, nang nan hpe hpye ya na re. ここでお二人にはですね、結婚証明書にサインをしていただきます。その間、友人たちによるスペシャルソングを賛美していただきます。よろしくお願いいたします。ただいまよりですね、新郎のお口より花嫁歓迎の時を申します。パブリックへとしてね、司会によって歓迎の時を申します。 Dai ni Karai Kasang ladaw la ya ai nhtoi kaja rai nga ai, 2013 ning, August shata 11 ya shani hta e, anhte a sha rai nga ai San Awng Li hte e, Karai Kasang a man e, anhte hpung shawa ni yawng a man e, hkungran ga shaka la sai, anhte a shayi sha, Nang Htoi hpe, anhte hkang dum nta ni hku nna, mu gara hkap kau la ga ai law. Dai ni gaw ndai shara kaw e kamoi rai nga ai, nlang hpang du hku na n lu du sa rai timung, ngai hkau yam doi ku hku nna, kamoi malai hku nna, hkap tau hkalum la nngai law. Anhte a kanam rai nga sai, Nang Htoi e, dai ni kaw nna gaw, ndai lahkam dum nta lu malu, nga mu nga mai yawng hte na ta kaw ap ya nngai law. Nang ndai lahkam dum nta kaw du shang wa ai nhtoi kaw na, ndai lu malu, ja gumhpraw sutgan ni hpe e masing sumhting da nna, Karai Kasang mung ndai lahkam dum nta hpe e nang hpe jai lang nna, shaman chyeju jaw ya u ga, ja gumhpraw hta mung, shu sha mayat maya wa na lam hta mung, lam shagu hta e Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga law. Kanam masat hku na ndai shawa na chyi hpe e jaw ya nngai law. それでは今後の予定をですね、ファーダー・ヨントゥンにアナウンスメントをしていただきたいと思います。 Rai chyeju kaba ai, dai ni anhte na rai nga ai, lahkam San Awng Li hte makau Nang Htoi a hkungran poi hpe, mungwi hpe sha, n pre ai lu sai. Lu sa wa ai, nu wa hpunau, hpunau manang, ramma hpunau manang ni yawng hpe, hkungran dum hkungran na malai, atam dum na malai, grai chyeju dum na masum lu ai. Anhte ndai ngut ai hpang, ndai ngut jawng hkru wa ai chyinghka gaw, anhte sumla kyit ai lam hku nga ai. Shaloi gaw, hpang hkra hkra jaw, nsin sin ai, n kyet ai, muk dan ga jau ai, anhte group bawng hpe kyit la na nga ai. Dai ngut ai hpang, anhte wora ka na, Ipat Jahpaw, anhte shawoi, Hkunghkawng gaw sha gaw, anhte lu hpyan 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 la nga ai. Dai hte, anhte Hkungran poi Bati i, dai hpawng lam hpe mung anhte bai galaw na re ai. Dai gaw mung anhte sa wa ai yawng hte shanglawm na she, lu shan hpe mung sha la ai na she, grau wa ga, ngu na hpe, galaw na shaga mu re. それでは二人はもう一度前の方を向いてください。どうぞご一緒に賛美をいたしましょう。kun dinghku a baw rai nna, kun dinghku masha ni hpe shagup shasup let, rawt jat galu kaba wa lu na chyeju ni hpe jaw ya let, anhte yubak mara loi shinggyim masha ni hpe e hkye poi la ai Madu Yesu Hkristu a chyeju akyu ra. Kun dinghku gawde lu na matu mung, sharawng awng ai hte shinggyim masha ni hpe ya dai ni du hkra, bausin lam woi makawp maga ya na Wa Karai Kasang a tsawra nbawng nboi myit, Chyoi pra ai Wenyi a kanawn mazum ai, shagup shasup ai, ringchying gan ga shangun ai chyeju ni gaw, ya dai ni Karai Kasang a man e mung, mayu dam a hpung sha chyi man yawng a man e, hkungran ga shaka la ai, Madu a shayi shajang sha yan rai nga ai, Lahkang Tan Awng Li hte Jinghpaw de ga sadi la ai hkungran poi a ntsa mung, matut nna shan yan a kun dinghku gawde sa wa ai lam mahkra ntsa mung, ndai kun dinghku de ai lam hta kabu gara hte sat du sa shang lawm nga ai Madu a kashu kasha ni, hkawng ga de na mayu dam a hpyen jinghku jingyu ni yawng a ntsa hte, matut nna anhte langai hkrai a asak hkrun lam ntsa, Karai Kasang kaw na bausin ai lam woi ai shaman ya ai chyeju ni gaw, ya kaw na htani htana tutnawng dingrit anga na shangun nga u ga law. Amen. それでは、ただいまより新郎新婦が退場いたします。どうぞ皆さん、大きな拍手を持って、この新しい夫婦を祝福しましょう。Grai saw dik ai yaw, grai saw dik ai yaw, ndai hkyen gumhpraw sawm zawn, myit saw myit hpraw sawm. Grai saw dik ai yaw, grai saw dik ai yaw, ndai hkyen bum byawng matim, nye a saw myit tut grin nga. Grai saw dik ai yaw, grai saw dik ai yaw, hkawng rang u a saw myit zawn, sadi du nga na, sadi du nga na. Grai saw dik ai yaw, grai saw dik ai yaw, kraw dung salum kata na, sumsaw alat rai. Grai saw dik ai yaw, grai saw dik ai yaw, prat mi hta kalang sha pu saw nam pan di kai ga i. Grai saw dik ai yaw, grai saw dik ai yaw. Grai saw dik ai yaw, grai saw dik ai yaw, ndai hkyen bum hpraw sawm zawn, nye saw myit hpraw sawm. Grai saw dik ai yaw, grai saw dik ai yaw, ndai hkyen bum byawng matim, nye a saw myit tut grin nga. Grai saw dik ai yaw, grai saw dik ai yaw, hkawng rang u a saw myit zawn, sadi du nga na. Hkristu majaw dinghku de ai, num nan hte nan nan, hkungran hpung hkawt hpe lu shang sa wa na re majaw, anhte yawng gaw tsap ai hte, dap hpawt dung let, hkap jau hkap hkungran ai hpe, hkungga let, saw shaga dat ai. ဌာနကယောဒီ ရှင်းတော့ ရှင်းလို့ရှိရင် ဘယ်လိုပြောလဲ စေတိုင်းတော့ ဟပ်ချူတယ် よろしくお願いします。La nnan rai nga ai shadang ahkang San Awng Li hte num nnan rai nga ai shayi Makawng. Nang htoi a Hkristan mayaw dinghku de ai hkungran poi hte rau, hkalum hpawng hta du shang sa wa ai nu wa myit su manaw manang, makyin jinghku ni yawng hpe kabu gara hkap tau la nngai law. Dai ni na hpawng lamang ni hpe ngai Maran Zawn hku seng hku na woi awn ai hte, tingnyang ulit hpe lam mat wa na rai nga ai. Dai ni hpawng hta gaw, Japan ga nde sha Jinghpaw hku woi awn mat wa na re majaw, tinang hte ni nawn ai Japan hpunau ni hpe ga gale ya na matu, hkungga let hpyi matsin dat ai. 本日はお二人のためお忙しい中、ご出席いただき誠にありがとうございます。今日の披露宴の司会を私、村里さんより務めさせていただきます。今日のプログラムの進行をカチン語で進めさせていただきます。どうぞ皆さんよろしくお願いします。 Shawng nnan anhte a hpawng hpe hpawng hpaw akyu hpyi ya na matu, anhte a tsawra hkungga ai Sarama Dum Hpra Hkara hpe hkungga let sa shaga dat ai law. Anhte akyu hpyi ga. Tsaw dik htum ai chyeju Madu Asak Chyu Karai Kasang anhte Wa e, dai ni Madu Wa jaw ya a hkaw hkang chyeju san san hte sha, Wa Karai Kasang e Madu a tsawra ai shadang sha, Lahkang San Awng Li hte e, Makawng Nang Htoi yan hku nna e, Madu a man, hpung shawa masha, daw wa daw tsa a man hta e, ngwi pyaw Hkristan dinghku nnan hpe gaw de la lu ga ai majaw, Wa a chyeju hpe shakawn ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni dinghku nnan rai sai ndai shadang sha hte shayi sha hku nna e, matut nna e, Hkristan dinghku gaw de sa wa lam hta e, Chyoi pra Wenyi lam bau ai hte e, Madu wa myit ra agu kau nna, ngang grin ai ngwi pyaw simsa ai Hkristan dinghku majing hpe gaw de sa wa lu mu ga, Madu wa nang shaman ya rit. Ya ahkying aten hta lamang lahkawng hku na matut nna, ndai dinghku nnan hku na shawng nnan hkalum ai lamang rai nga ai, dai ni hkungran poi hta e sa du kabu shang lawm nga ai, hpung shawa masha mahkra hpe e, Madu myi man hpe tau let, hkap tau hkalum ai ndai hkalum lamang hpe matut na bai galaw sa wa na ga ai law. Wa Karai Kasang e, ndai matut na galaw sa wa na lamang a ntsa, Madu chyeju hpung shingkang lawm ya rit. Ndai lamang hpe nnan hpang ai kaw na, ka-ang ngu kre hkyen hkra Madu kaw na anhte rau sha rai ya nga rit. Kabu gara hte du sa shang lawm nga ai mahkra mung, ndai hkungran namyen hkungran la a matu shaman ga su let rau sha, ndai hkap hkalum ai lamang hta e kabu gara shang lawm nna, a hkaw hkang chyeju langai hkre a ntsa jaw hpang ya rit ngu, ndai ahkying aten mahkra hpe shawng nnan Madu ta ta akyu ra hpyi ap ga ai, hkap la na shaman ya rit, tsaw htum ai Sa Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Anhte hpawng hpaw akyu hpyi ai, Sarama Dum Hpra Hkara hpe grai chyeju kaba sai. Ya kalang mi bai, dinghku tsam ga hpe tsun da na ahkying aten rai nga ai, dinghku tsam ga hpe anhte tsawra hkungga ai, Salang Hpawa Zau La hpe hkungga let saw shaga dat ai law. Dai ni na la nnan hte num nnan rai nga ai shadang sha, Lahkang San Awng Li hte e, anhte a kanau kasha, shayi sha, Makawng Nang Htoi, yan a Hkristan dinghku de lam kabu gara hte ngu hpe a lu majaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai hku re ai. Dai ni na, hpun dinghku nnan tsam ga hta e gaw, Yesu up hkang ai Hkristan dinghku rai u ga, ngu nna shawng nnan e tsam mayu ai hku re ai. Dai na hpawt de kaw nna gaw, rai u ga nga ga hpe n lang ai sha, Yesu up hkang ai Hkristan dinghku rai u ga nga hpe, rai u ga ngu gaw, rai n rai shi hpe tsun ai re ai. Re majaw, nang kanau sha yan hkawng, Yesu up ai Hkristan dinghku rai u ga, ngu ai ga baw hpe lang nna e, dai ni dai na kaw nna e, kanu tai wa mu, kawa tai wa mu ngu nna e, shawng nnan tsun mayu ai. Re ai hta e, ndai Hkristan dinghku de ai ngu ai gaw, anhte ni shawng nnan e, mahkawn shabrang prat kaw nna me anhte tsaw nna ra nna e, anhte Hkristan dinghku de sa wa ai rai ga ai. Rai jang, Ekaka sara kaba langai gara hku tsun da ai ta? Mahkawn shabrang prat nna sumtsaw gaw da. Mahkawn shabrang prat nna sumtsaw gaw da, dinghku shang sha ai aten hta htum mat sai da. Aye. Dai re majaw, matut nna e dinghku de sa wa lam hta e, mahkawn shabrang prat nna, tsawra myit langai hte sha n mai byin mat wa ai, ngu ai hpe, nang kanau kasha yan hpe tsun dan mayu ai hku re ai. Ga shadawn anhte, Jinghpaw dinggai, Jinghpaw shabrang yan mahkawn lahkawng, hkungran re, hkungran shi shaloi, sumtsaw sumra lam ga shaga hkat ma ai ta moi. Dai hpe mung lu sha matsing yang mi, an Christian kanau kasha yan. Shan kawng htaw hka shi makau hkan e hkawm jai rai jang she, ali e, singdu pa grai tsaw ma le i, ahtoi dung jai ga le i. Dinghku shang sha kaw na manga ning lang na jang, ali e, singdu pa grai tsaw ma i. Chyawm yang gaw makrut sha kau dat lu ai. Madu Yesu Hkristu n lawm ai kun dinghku. Tsawra myit hpe sha madung dat jang, kahprai kashai chye wa ai. Dai re ai majaw, dai ni nan lahkawng, hkungran num hkungran na re ai aten hta e, nan lahkawng a kun dinghku a baw gaw kadai ta? Kun dinghku a baw gaw, shadang sat awng li mung n re ai hte maren, shayi nang htoi mung n re ai. Nan lahkawng ya matut nna ya ndai kaw na nga pra sa wa na, shangai chyinghkai sa wa na, nan lahkawng hpe Karai Kasang e jaw ya ai sali wunli ni hpe, nan lahkawng hkunting kaja tai let e, dai Karai Kasang jaw da ya ai shaman chyeju hpe, yu gawn lajang na matu, nan lahkawng a lit re ai. Madu Yesu Hkristu hpe, a tsawra myit hpe madung n dat ai sha, ngai madu wa re ai. I, mi na zawn lam hku sha kau dat nga u ga i. Ngai she madu jan re ai, nga i. Dai hku rai jang gaw, myen ga malai nga, achit chyi le, nyat chyi le. Dai re majaw, Karai Kasang hpe, Madu Yesu Hkristu hpe, madung dat let e, ya matut nna e, shangai chyinghkai sa wa nna, kashu kasha ni a matu mung, kaja dik htum ai kawa, kangka dik htum ai kawa, kamhpa dik htum ai kanu, kamhpa dik htum ai ma ni a hpunjung kaba, hpun kaba she tai wa manu ngu nna, ndai lam tsun let, ding dat nngai law, chyeju kaba sai. Dinghku sadang ga hpe tsun n-gun jaw ya ai, anhte salang Hpawa Zau La hpe chyeju kaba sai. Ya ahkying ten hta, anhte dai ni hkungran muk gadoi na ahkying ten rai nga ai, hkungran muk gadoi na matu, hpung salang Lahpai Zau La hte jan, lamu ginhku hpe hkungga let saw shaga dat ai law. Dai ni na, la nan lahkawng, sa lawng li hte num nan, nan htoi, ya da, hpun dinghku nnan, mayat maya sut su nga mai lu ga, kyu hpyi let, ndai hkungran muk hpe e anhte jawm gadoi na ga ai. Num nan hte, Lan nan yan hte rau hkungran magut we ya ai, hpung salang, Lahpai Zau La hte jan lamung hku bai grai chyeju kaba sai. Ya hkying ten hta gaw, ndai hkungran mung first bite ngu ai lamang hpe galaw na rai majaw, anhte yawng tahpawk dum let shagrau la ya ga. Shawng ai. Shawng na ni, anhte du sa ai, nu wa hpung sha ni yawng a man ni, nang hkawng hkum na, tsaw ai ra ai, kumlang ai mi galaw dan ya di, ngu na, hkungga let, sawt ai. Law law ai, lak lak ai. Shawng na. Shawng na, Lan nan kaw na jaw sha ya lu. Grai chyeju kaba sai. Ya hkying ten hta, dai ni Hkristan mayaw dinghku de ai, mayaw de, mayu dam a lahkawng maga kaw na dum nta masha ni a malai, chyeju dum ga hpe salang Lamai Doi Awng kaw na tsun ya na matu hkungga let sawt shaga dat ai law. Dai ni ndai zawn ai, Karai Kasang hpan da ya ai nhtoi, li kaja, nhtoi kaja shani hta e, dai tsawra hkungga ai, sak prat hkungran ai gaw, ngai na kahpu gaw rai nga ye. Rai timung, ya htu du na yang ngai tapui kap sai re majaw gaw, wa hku na ngai kaba hku re ai, anhte hpu San Awng Li hte, karat kanam e, Magawng Nang Htoi yan na hkungran hku hta e, dai ni ndai zawn na, dai Hkristan mayaw dinghku de na matu, lam shagu, woi awn lit la ya ai, hkungran ya ai, sara kaba yan, KBC kaw na de sara kaba Reverend Oya Nau Du hte, anhte KCBC kaw na sara kaba Reverend Hkang Ta Bang Ja yan hpe e, lahkawng maga, dum nta masha ni lai, grai chyeju dum ai lam tsun yu hku re ai. Rau na dai ni gaw, anhte buga de na e, kanu kawa ni hku na e, kadai mung n lu du sa ai rai timung, anhte KCBC nawku hpung, TKBC nawku hpung kaw na e, tuna manu mana ni hku na e, ndai zawn e, yawng hkra de n rawng n htau ai pren kaw na e, yawng hkra de mu di di rai nna, sa du n-gun jaw ai, sa kabu shawng lawm ai hpe e, mu mada majaw yawng hkra de hpe grai chyeju dum ai hku re ai. Rau na yawng hkra de ntsa grai sum hku na shaman ya u ga, rau na, anhte ndai num nan Lan nan yan hpe e, mawn sumri ai, mawn sumri yang anhte, ma jinang ma tamang grai chyeju kaba hku re ai. Rau na, ndai shaga laika garen ai lam hta mung, lani ningra ma lam ni nga na re ai. Nkau mi hpe, grai hkau rai timung, shaga laika n lu du kau lam ni nga na re ai. Dai ni hpe mung grai ra raw tawn mat ai hku re ai. Rau na, yawng hkra de dai ni e, yawng hkum hkum ra ra nna, sa du n-gun jaw ai, yawng hkra de shang lawm na e, tsawra myit madu hpe e, lahkawng maga, mayu dam a yawng hkra de malai, grai chyeju kaba ai lam hpe e, ndai ram mi ga hpung madat hku re ai, grai chyeju kaba sai law. Dum nta masha ni yawng a malai, chyeju dum ga tsun ya ai, salang Lamai Doi Awng hpe grai chyeju kaba sai. Ya dai ni anhte hkungran poi hte rau, hkalum hpawng hta du sa ai, wa ni hpe. Nu wa ni grai kabu gara myi man hpe mu lu majaw, grai kabu chyeju dum ai. Rai timung, anhte dai ni du sa wa ai nu wa ni, anhte manaw manang yawng hta grau kabu ai masha langai mi mung nga ai, ngu na mung shana mayu ai. Ya hkying ten hta ndai e, anhte yawng hta grau kabu ai shadang langai mi hku na shi a hkam sha ai lam hpe chyeju dum ga tsun na hkying ten rai nga ai. Ndai shadang gaw dai ni na la nnan rai nga ai shadang Lahkang San Awng Li rai nga ai law. Jawng hpe grai chyeju dum ai. Ngai ndai asak hpa share tim ning re masha man hta, nang ga n shaga re, shaga ga, n jaw shut shai ning ra lam ni nga ai. Ra ru da ya, yi ngu. Shawng nnan gaw, yang ngu ai sum gaw, Karai Kasang wa bai chyeju dum yu ai, ngu. Bai na she, an hkawng bai hkungran ya nga ai. Ngai na grai n rau n htau rai kaw na, Chyum laika n sharin ya ai, anhte KCBC kaw na, hpung woi ni rai nga ai, Reverend Uya na Utu, Reverend Hkanda Banja hte, Shama Banja Hkara ni grai chyeju dum ai lam tsun yu ai. Bai na, ndai nan hpang wa na ning re byin tai wa hkra, lam shu hta grum shingtau yang ai, hpung a kanu kawa ni rai nga ai, salang Nang Zing Naw La, salang Lahpai Zau, sa, Hpalan Dul Du ni ga, nang hpaw ga yaw htung, nga hpung salang ni yawng hkra hpe ma grai chyeju dum ai lam tsun yu ai. Machyang, num nan hte seng na, ki kau kau rai na hpa, mahkra, lit la na, gulu gulu ya, ma jin nang mai ma grai chyeju dum ai, na, ya hkying, shingri shapyu ya na rai nga, lam ma ni yawng hpe ma grai chyeju dum ai lam tsun yu ai. Na, ya nang gaw du sa nga, num nang ni yawng hkra, ni mi wa ni yawng hkra hpe ma grai chyeju dum ai, ngu tsun yu ai. Grai chyeju dum ai. Chyeju dum ga tsun ai, la nnan hpe grai chyeju kaba sai. Ya hkying ten hta, dai ni Hkristan mayaw dinghku de ai, la nnan ya num nan kaw na shawng nnan jaw sha ai madu masha hpe akyu hpyi ap ra na matu, anhte a hpung sung rai nga ai, Sarama Lahpai, Lahpai Hka Tawng hpe hkungga let saw shaga dat ai law. Ya anhte yawng, sha chyeju shakawn akyu hpyi la ga. Anhte shinggyim masha nga yawng nga hkra, hkrung mahkrung, du madu, dusat yam nga yawng hpe hpan dan da nna, anhte hpe dai ni du hkra tsawra hpaw sin hpaw nkau yu hku nga ai, chyeju Madu, atsam Madu, hpang Madu, Yehowa Wa Karai Kasang e, Wa mying masang, prat na hpe prat na hpa wa ga law. Wa Karai Kasang a shingnyit, chyeju shingnyit hta anhte hkawm sa lu ga ai majaw mung chyeju kaba la ai. Wa Karai Kasang e, dai ni nang Wa a ban sa ai hpan nhtoi hta anhte nawku, Karai Kasang hpe nawku daw jau la lu ga ai. Dai hpang, hkungran poi, Lahkang San Awng Li hte Magawng Nang Htoi yan a hkungran ga shaka hte masha daw tsa a man, Karai Kasang a man, ga shaka la hkungran poi galaw la ngu saga lu ai majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Wa Karai Kasang e, dai ni ndai hku nhku gaw, galu kaba mayat maya nga mu nga mai chyeju hkam la lu mu ga. Lahkawng ga na makyin jinghku mayu dang ma hpe tsawra chye ai, nawku hpung hta shang lawm lu ai makau masham hta ngang kang hkrin ai kasha yan shu, kasha yan rai mu ga. Karai Kasang Wa e, ndai hku nhku hta nang Wa a chyeju jaw ya rit. Karai Kasang Wa e, makyin jinghku mayu dang ma hpe tsawra chye ai gun nhku, kawn ba chye ai gun nhku she rai mu ga. Kanu kawa, lahkawng maga na kani katsa, lahkawng maga na kanu kawa ni yawng hpe tsawra lakawn chye ai shuk sha ni rai mu ga, ngu nna anhte kyu hpyi ya nga ga ai. Dai hta ya, shan a gun hku nnan rai nga ai Karai Kasang a chyeju hte, e rai na, du sa ai shawa masha yawng hpe, daw lu daw jaw ya na rai nga ai madu masha hpe, Karai Kasang kaw na chyeju hte anhte akyu ara hpyi nga ga ai. Ndai yawng mat ai n re sha grau na, lu sut lu su, nga mu nga mai ai shaman chyeju nang wa jaw ya rit. Du sa nga ai tsawra let, abu shanglawm nga ai makyin jahku hpung masha yawng a ntsa rai timung, kumhpaw kumhpa hte, tsawra myit hte rai na, karum shingtau nga ai ni langai hkrai a ntsa mung, Karai Kasang kaw na n hkaw n ya shaman chyeju jaw ya rit. Ya kaw nna grau nna shada da, tsawra makyit mahkai, tsawra na kanawn mazum lu na chyeju nang wa jaw ya rit ngu nna, ndai madu masha hpe anhte langai hkrai hkam la na rai nga ai, langai hkrai a ntsa ngwi pyaw gumung gara hkam ja chyoi pra ai wenyi jaw ya rit ngu nna, kyu hpyi na n ging n dan ai, hkye la anhte yubak mara hpe hkye la hkrang la Madu Yesu mying ningsang hta chyeju shakawn let anhte langai hkrai hkam la na ga ai, Wa Karai Kasang e. Amen. Madu masha a matu chyeju shakawn akyu hpyi ya ai hpung salang Jan Hpai Hpa Taw hpe grai chyeju kaba sai. Ya hkying ten hta gaw, dai ni Hkristan mayaw dinghku de ai awng dang ai hte ga sadi la ai hte rau, du wa na hkying ten hta ngwi pyaw kabu gara ai Hkristan mayaw dinghku byin tai let, myit mang ai yaw shada lam awng dang hkrat hkrang wa na matu, awng dang gam bai masat masa bai galaw na matu, shadang Maran Ding Mung hpe hkungga let saw shaga dat ai law. Ya shawng nnan e ndai anhte na manang San Awng Li lam hpe kachyi mi shen yang nung ai. Shi gaw grai kya ja ai nga, ndai ramma ni, lasha ni yawng hta shi gaw kya ja htum re. Rai timung, ndai Hkristan dinghku de hta gaw shi n kaya ai sha, anhte shawng gaw shi tsap wa nga ai. Mara langai mi gaw shi gaw bawlung sup yang, dai dan gaw grai si ni gaw grai zim ai hku chye sup ai wa re zawn ya, shi na dinghku hta mung grai si ni hte grai zim ai hku woi awn sa wa ai rai ngai, manang ngai hku ga nngai. Chyeju kaba sai ya, dai ni Hkristan dinghku de la lu ai, manang San Awng Li hte Nang Htoi yan a ndai Hkristan dinghku de ngut sai, yawng kabu gara let shanglawm ai shawng lam hta mung, yawng a matu, yawng hpe yawng na yu la ging ai, yawng a matu tsam ya byin ai, kanu kawa ni byin tai wa u ga ngu yawng chyu hpyi myit dum ya let, awng da. Awng dang gam bai hpe galaw ya ai, woi awn galaw ya ai, shadang Maran Ding Mung hpe grai chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai, dai ni daw lahkawng na anhte a hpawng lam ni gaw, ndai gaw ngu sai hte maren, dai ni la nan hte num nan kaw na daw ya ai madu masha hpe anhte hkut hkut kat kat sha let, anhte ramma ni hku na shingwi shapyaw hpe mu madat ga, ngu na mahtang na saw shaga dat ai law, grai chyeju kaba sai. ငါမင်းမိန်းမလည်းရှိချင် တိုက်ပွဲဝင်မိတိုင်း ပြောပါစိတ်ကြိုက် ငါကမြဲမင်းရဲ့လိုတဲ့တိုင်း ကောင်းနေတိုင်း အိမ်မက်တွေပြန်လာတော့ ဘာလို့မလဲ သူ ဖုန်းတွေတက်ပါလေဆိုတဲ့ ညလုံးဖုန်းတွေဆက်ကြည့် လုပ်ချင်တာလုပ်ထားပြီး လာဆုံးပြုံးနေတဲ့သူ ငါနားမှာနေတာရှိတဲ့ဘဝလုံးဆိုတဲ့ yeah သူ ငါနဲ့မင်းတို့ပါပဲ မနာလို့ ပြင်းတဲ့လူ ကြိုးစားအားလုံးရတဲ့ ရှိခဲ့သူ အဲ့လိုဆိုတဲ့ ငါကတည်းက တာဝန်လာမင်းနဲ့သူ အကျိုးတော့တဲ့အားလုံးရရှိခဲ့သူ အကျိုးမရှိရဲ့ ဒီမှာတည်းရဲ့တော့နေပြီးတဲ့ အဲ့ဒီကပါနေတော့ ဝါကျိုးတဲ့လို့မရှိတဲ့ မဆိုတဲ့ပြီးတဲ့ လူတွေတော့ပုံပြီးစမမို့နဲ့ခွဲတော့မယုံကြည်တဲ့တော့ပဲ Let the world stop turning. Let the world stop burning. Let me tell me love's not for going through. If you all fall apart, I will know deep in my heart the only dream that matters has come true. In this life, I will love. tsun yu ri, sa ai gaw wa hku tsun yu ri, nang hpe tsawra ai lam ni hpe ngai tsun rai rai lai. Grau salum hta hku tsun yu ri, sai shang ni hta hku tsun yu ri, na a tsawra ni nga ai shara tsun dan yu ri le. Jai hpawng manap jau jau jan yu le, shara jan shang ai hte yu ri, li ai sa ai hta hta rai di, nang hte rau nga ai zawn du, hkabang laika, hpung sum shi san, myi wenyi nang kaw sha. Grau salum hta hku tsun yu ri, sai shang ni hta hku tsun yu ri, na a tsawra ni nga ai shara tsun dan yu le. Jai hpawng manap jau jau jan yu le, shara jan shang ai hte, mi ai sa ai hta hta rai di, nang hte rau nga ai zawn du, hkabang laika, hpung sum shi san, myi wenyi nang kaw sha. Wai mi chyoi pra ai wenyi a hkam sum, shekup sup ringting dan ga shangun ai chyeju ni gaw, dai ni Karai Kasang a man e hkawm ga mayu dam a, gin jinghku jingyu ni a myit hkrum ai hte, Karai Kasang a man e hpung masha ji man yawng a man e ga shaka la let, Hkristan mayaw htinggaw de sai lahkang San Awng Li hte e makawng nang htoi ya na hpun ningku ntsa mu. Dai ni kabu gara hte sat lu sat shang lawm nga ai hpunau ni yawng a ntsa hte, Yamyen mungdan kaw nga nga ai, ndai Japan mungdan kaw nga nga ai, mayu dam a makyin jinghku jingyu, kahpu kanau, kanu kawa makyin jinghku jingyu yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na bawsin ai lam shaman ya chyeju gaw, htani htana tut nawng dik ring anga nga shangun nga u ga law. Amen. Anhte hpe, Shemaki ya hte, shaman ya shara hpe, chyeju kaba sai.